Háin an cóúidir liom a dosach. Lor na híthe. Ag cuir a gcuimhnach am nach mbeidh riamh liom héin. Ach an sin, déanú na cinithe a leog ar mo hon. Tháinig éiad ar nuair leabhar mé le daoine eile. Thosta sé go mo leanúint. Choláit. Bhartaí mé go mbeadh arm an fód a heasa. Ach an sin, bhreanna mé a níos. Agus stop me.